Byenveni pour swiv nou nouvel sport ozordi. Fer mwan gran plezir pour avek zot. Nou konmans avek nouvel nasyonal dan laboks. La aswar, bann bokser ki pou reprezant Sesel dan konpetisyon enternasyonal ki konmanse demen swar, in ganny akeyir kot lotel Berjaya Beau Vallon Bay, landrwa kot zot pou reste okour sa konpetisyon. Se dan sa fason ki zot in ganny akeyir e bann organizater Thai Seychelles ki'n fer sa aktivite pour nou bann bokser Seselwa, en koktel pour zot. Fodre rapel ou ki Sesel pou ganny reprezante avek 10 bokser dan sa konpetisyon alokazyon lafet nasyonal. Sa pou konmanse demen, le 20, e pou terminen le 22, Dimans, avek bann konba final. Dan en prosen bilten, nou pou anmenn ou en pti pe plis detay lo sa aktivite ki'n fer kot lotel Berjaya. Nou reste touzour avek laboks, kot ozordi apremidi, bann prosedir pour fer draw pour sa konpetisyon enternasyonal in ganny fer kot lotel Berjaya Beau Vallon Bay. Reprezantan bann lekip ti prezan, eksepte La Réunion ki ariv dan pei la aswar. Plis detay dan sa reportaz Gervais Dibignon. Parmi bann zofisye ki ti la, ti osi annan bann reprezantan diferan pei ki ti la pour anrezistre zot bann bokser e osi asiste draw ki ti fer kot lotel Berjaya. Sa i a leksepsyon lekip La Réunion ki pe ariv dan pei tanto. Dan kategori 50 kilo ti annan set bokser e ladan i annan de Seselwa. Draw ti fer pour sak lekip konnen lekel ki pou vin zot bann oponan dan sak kategori. La Réunion ti tonm ba, i vedir ti tonm dan semifinal direk, e bann konba pour le de Seselwa dan sa kategori ti pou kont bann Morisyen. Dan kategori 55 kilo, pareyman, i annan set bokser. La Moris i tonm ba, vedir zot osi zot tonm dan semifinal direk. Sesel pou fer konba kont en oponan Sid Afriken. Dan kategori 60 kilo, ti annan senk bokser e parmi ti de bokser Seselwa. Parmi le de, enn in tonm ba dan semifinal direk kont en oponan Endyen, lot pou fer konba kar final kont en Morisyen. Dan kategori 65 kilo, ti annan senk bokser e Sesel i tonm ba, i vedir al direk dan semifinal kont en oponan Endyen. Dan kategori 70 kilo, ti annan trwa bokser e Sesel i tonm ba ankor enn fwa, e apre konba semifinal, ki la oponan Sesel pou ganny determinen. Dan kategori 75 kilo, i annan sis bokser e Sesel pou lager kar final kont bokser sorti Sid Afrik. Dan kategori 80 kilo, la ti napa okenn bokser Seselwa, me ti annan de bokser Ris e enn sorti Sid Afrik. E finalman, dan kategori par lao 90 kilo, ou kategori pwa lour, la i annan selman trwa bokser, e Lenn i tonm ba, i vedir i kalifye match final, e konba semifinal, Sesel pou lager kont en bokser Sid Afriken. Zis pour fer rapel, Sesel pe partisip dan sa tournwa avek 10 bokser. Nou koz avek toulede lantrener lekip Sesel ki dir zot satisfe avek lafason ki draw in ale e zot bann oponan. Ok, mon satisfe, mon draw in sorti. La ou pou vin konpetisyon boks la. Konman draw i vini, ou bezwen aksepte, akoz ler ou prepare, ou bezwen prepare pour nenport ki fason, vin an mal, vin an byen, ou bezwen satisfe konman i vini. Ou bezwen dakor ek sa. E bann bokser dan diferan kategori, eksepte dan 80 kilo ki napa en bokser. Eski tou bann in pare? Bon, mazinen, akoz ou vin dan konpetisyon, ou kapab pare, ou reste kot ou. Akoz ler ou la, ou'n ariv la, ou'n prepare, ou'n fini ariv dan camp training la, ou dan lotel la, ou pe prepare zis pour sa zour bokse, ou pa kapab pare, ou bezwen fini pare la. Wi, lekip in pare, akoz nou ti esper sanmenm sa draw, ki mon pe eksite, pe espere kan nou pou al lager. E mon in pare, mon osi mon'n pare pour sa konpetisyon. E nou bann bokser osi pe look forward. E preparasyon an zeneral ki mannyer in ale? Wi, nou preparasyon in mars byen, en pe letan nou pe training pour sa konpetisyon. E nou konnen ki bann pei ti pe vini, apre pei Endyen, nou azout ladan vini. E mon in prepare, e mon krwar piblik Seselwa i merit desann, vin siport nou bann bokser, akoz premye zour, konmansman premye zour, dife pe so menm laba kot Paradise Arena. E la, Vandredi, so Sanmdi ankor pli move. Dimans final, pa manke tou le trwa zour. Zot annan keksoz ki nou anmas pour zot sa trwa zour. Lekip Moris osi, ki tanzantan i partisip dan sa enn tournwa, i dir ki zot osi zot satisfe avek lafason ki draw in ale. Byen satisfe, okontrer mon bezwen remersi Federasyon Sesel pour son lenvitasyon. Mon dir en gran mersi lekip Sesel, Federasyon Sesel, e zot in envit nou pour sa konpetisyon la. E ou bann bokser in pare pour fer fas avek nou bann bokser Seselwa? Wi, nou'n prepare, nou ti fini prepare, nou'n ganny sa lenvitasyon la en mwan avan. En mwan avan nou'n met nou lo pozisyon pour nou kapab vini, parski nou konnen Sesel, konpetisyon, lanbyans mari serye. Bon, menm dan lepase mon'n bokse, de fwa mon'n fer meday lor. Demen bomaten, kot lotel Berjaya, bann bokser pou peze pour konfirm zot pwa dan zot bann kategori respektif. Touzour an se ki konsern sa konpetisyon laboks, ozordi, delegasyon Endyen ki pe vin partisip sa konpetisyon in arive apremidi. Sa lekip in vin avek set bokser e zot ti ganny akeyir kot airport par reprezantan Minister Lazenes, Spor ek Lafanmir ek organizater Tides. Sa lannen, i fer premye fwa ki Lenn pou partisip dan sa konpetisyon laboks enternasyonal a lokazyon lafet nasyonal. E zisteman, pour zot partisipe, zot in vin avek set bokser, de lantrener ek en zofisye ki'n antre dan pei ozordi apremidi. Zot ekspekte vin enn bann oponan ase difisil pour lager avek dan sa konpetisyon. Actually, my team is very good preparation for this tournament, and this tournament is very good for exposure upcoming World Championship. So that's why our players is here come for with good preparation. And what's the goal for the team with this competition? Actually, firstly, our target is our boxer do here good perform, but we are also come for here win a gold medal. And I hope maybe five, six, out of the seven, five, six gold we win. Lenn in vin avek en delegasyon ki pou partisip dan preski tou kategori. E la zot annan bokser Gaurav Chauhan, ki enn bann bokser pli eksperyanse, kot lannen pase i ti partisip dan Elorda Cup, en konpetisyon ki ti fer Astana, Kazakhstan, kot i ti ranport en meday bronz e i ti ariv dan semifinal. E in osi partisip dan bann sanpyona enternasyonal ek Sid Lazi. Now I don't know about my opponent, but I see in the ring how well he is. And are you ready? Yeah, I'm ready. Sa bann bokser Endyen in fini pare pour konpetisyon, ensi byen ki Himanshu Chaudhary, ki zot refri ek ziz ki'n vini pour ede dan sa konpetisyon. Zisteman, i annan trwa parmi nou bann bokser Seselwa ki ti pe prepare pour sa konpetisyon laboks enternasyonal a lokazyon lafet nasyonal ki ti pe antrenn Anse Royale, e la enn nou lekip in pas laba pour vwar en pti pe kwa ki zot ti pe vreman fer, apard sa gran group bokser ki ti pe antrenn kot Zimnaz Victoria. Avek konpetisyon ki pe aprose vitman, bann bokser i fer bann preparasyon final. Sa i pour travay plis lo zot landirans. Keddy Agnes, Lorenzo e Dario pe ganny lasistans avek ansyen bokser ki pe an se moman antrenn zot, sa i Jovet Jean. Sa bann bokser pe fer lantrennman en pe entans, kot zot ti pe vreman met zefor dan zot lantrennman. Zot pe fer lantrennman de fwa par zour, bomaten e apremidi, toulezour. Nou ti koz avek Dario Gabriel, ki li osi ti pas dan dernyen konpetisyon ki ti fer lannen pase, me ti perdi lo pwen apre donn en bon performans. Dario i dir ki apre mwens ki en mwan preparasyon, in pare pour li al rod en viktwar kont son oponan. Wi, preparasyon nou ale pa ase normal. Parey zot war, nou pe prepare osi, nou oponan osi in prepare. Nou a gete le 20, le 21, le 22. Ki mannyer i ale. Mwan, mon pare. Konpare avek dernyen konpetisyon, ki mannyer ou war ou performans? Mon performans pa ase pli normal la, vi ki la nou pe al en konpetisyon enternasyonal. So, nou demann nou pep pour desann, vin siport nou, donn nou sipor, nou ava fer pli byen. De lot kote, Lorenzo Born, li ki ti fer viktwar lo son oponan e ki sa enn voyaz i pe al lager dan kategori 70 kilo, i dir ki preparasyon pe al byen. Preparasyon pe al ase oke. Training bomaten, aswar. Mwan, annan en pti difikilte travay, selman nou rod en fason pour nou cope avek. Menm apre ler osi, menm apre training fini, nou rod en fason pour nou fer en pti lantrennman. Kanmenm 2 er tan, at least 1 er tan, konpran? Apre coach osi li menm, i fer sir kor li gete, be si ou pa'n vin training ozordi, fer sir ou annan en pti zafer ou pe fer. Konpetisyon i pros, ou bezwen montre en pe plis entansite dan training. So, nou travay en pe plis lo la. E ki lekspektasyon pour sa konpetisyon? Lekspektasyon, nou all out nou. Se nou, nou pe al rod sa ki nou merite, wa. Lor, nou tou nou krwar nou pe ekspekte sa menm. So, nou pare pour donn tou, arive sa menm, parey ou war, training fini konmans entans, pe al lo finishing tou. Pare pour konpetisyon. Mon krwar preski tou bokser lespri i o, pare. Keddy Agnes, ki ti'n met son boxing glove laba, i retourn an aksyon e li i pe al lager dan kategori pwa lour. Nou tap ti a ti, letan ki nou ansanm la, antrenn nou marmay la. Konsantre ek marmay, me sa letan ki nou letan ansanm, pa mank okenn training, fer sir nou boost up tou. Bann pti zwen, bann pti tou training ki nou gannyen, nou fer sir nou met ansanm, nou kapab delivre weekend. E ou'n sorti dan, konman dir Angle, ou'n sorti dan retirement pour vin dan sa konpetisyon la, en pti pe ki bi? Mon get en kou la, management i nwanr mwan en kou la, mon ganny en koze se normal, konmsi, ou konnen? E dir ou ler ou vre ou santi ou lekor bezwen arete, mon dir, parfwa bann ups and down i vini. So, mon ganny en pti dyalog avek zot. E mon gete, mon dir, be, why not? Fer ankor en 2 an, 3 an. Mon osi, ou kalifikasyon olenpik, gete ki mannyer keksoz i vini. E zisteman, ki lekspektasyon pour sa konpetisyon la? Lekspektasyon, fransman dir ou, anyway, konpetisyon pankor arive, mon pa kapab koz avan ler, selman sa ki mon konnen, sa ki mon anvi, dan mon lespri, selman, arete ki mannyer pase weekend. Avek sa, i reste pour nou swet bonn sans nou bann bokser. Wi, nou a dir bonn sans tou nou bann bokser pour sa konpetisyon. E nou kontinyen avek volleyball, kot i reste en mwan edmi pour 13yenm edisyon Zwe CJSOI i konmanse isi Sesel, la bann diferan disiplin in konmans rantre dan bann staz lantrennman entansif. Zisteman, se sa ki pe arive avek lekip volleyball fiy ki anba gidans lantrener Marie-Ange Bouchereau. La, son preseleksyon i konpri bann zwer sorti lo nou trwa zil prensipal. Yuri Bika ti swiv enn zot sesyon lantrennman resaman. Se kot en batiman Providence ki landrwa ki'n ganny donnen pour bann atlet sorti dan detrwa disiplin sportif pour fer zot bann preparasyon pour Zwe CJSOI ladan, ki nou ti rankontre lekip volleyball. Lekip fiy, zot anba gidans lantrener ki en bon pe letan dan sa sport e ranpli avek bokou leksperyans, sa i pa lot ki Marie-Ange Bouchereau. E son asistan lantrener i Marcel Abel. Sa lekip preseleksyon i annan 19 fiy antou ladan, sorti Mahé, Praslin e La Digue. E seleksyon final pou konpri 14 a 16 fiy. La lantrennman in entansifye lo Mahé, kot zot fer lantrennman senk fwa par semenn. Pour lantrener Bouchereau, i pou fer dezyenm fwa ki i pou diriz en lekip fiy dan CJSOI. I dir ki preparasyon pe deroul byen ziska prezan, menm si lantrennman in konmans en pe tar. O komansman, i pa'n tro fasil, akoz i annan marmay la ki ti vin avek zero teknik. So, ou kapab mazinen sa pti git letan, mon'n kapab fer zwer vin kapab atake, kapab serve, kapab dig, kapab volley. So, si mon'n kapab fer sa, savedir abilite pour devlop zenn i annan. Me lantrennman li menm, i pa pe mal ale. The only pti pti issue, akoz nou annan marmay Praslin, La Digue, konnen marmay ankor lekol, nou pa kapab fer zot desann mannyer nou ti a anvi. So, nou bezwen sey aranze, se pour sa rezon ou war zot vin dan bann weekend. Pourtan letan zot vin dan bann weekend, nou bezwen fer tou bann keksoz ki zot pa'n anmase, ki marmay Mahé in anmase. Prezan nou bezwen fer pour nou kapab ariv lo menm level tou dimoun, nou bezwen fer, refer li letan zot vini. Pour tro tar, wi, tar. Me selman, mon pa kapab konplet avek sa tar, mwan. Mwan, mon bezwen, as en lantrener, sa pti git letan ki mon'n gannyen, prepar en lekip pour Sesel, prepar en lekip ki Sesel, ki marmay i kapab reprezant zot pei. Se sa ki mon'n fer, nou'n fer dan sa pti git letan. Mon pou dir ou, mwan, sa bann marmay zot in pare. Nevertheless, ki nou'n prepar en pti pe an retar, me selman i annan bokou keksoz ki mon ti a voudre fer, swete fer, si mon ti'n ganny mwan at least 2 an, 3 an. Me selman, parey mon dir ou, mon pa kapab konplent letan, se sa ki mon'n gannyen. So, I have to do in one package. Mon bezwen met tou sa bann keksoz ki mon sipoze fer ladan sa pti git letan. Pandan sesyon lantrennman, bann fiy ti pe konsantre e pratik sa ki zot lantrener ti pe met devan zot. Dan lekip i annan en bon pe fiy sorti lo Praslin e La Digue, vi ki pandan sa bann dernyen lannen, se sa de lekol ki'n dominen en pe konpetisyon volleyball pour bann lekol. La bann fiy i dir ki preparasyon pe deroul byen e zot in pare pour donn zot tou dan sa konpetisyon. Preparasyon pe al ase normal ziska prezan. Nou'n konmans war improvement dan nou team. E nou tou nou konmans get along ek kanmarad, parey letan nou ti vini, konmsi nou pa ti ankor konn byen kanmarad. Selman la nou pe konmans adapte. Tou keksoz pe al ase ok. Travay for ki nou annan plis pour nou travay lo la, akoz ki bann lezot pei i annan plis ki nou, se teknik. Me selman parey nou servis, nou latak, nou resepsyon, sa nou kapab debrouye lo la. Zis teknikman nou bezwen travay en pti git plis. Nou pe travay pour nou ganny en meday lor, so definitivman nou pe tap tou pour nou ganny sa meday. E preparasyon pe al byen, e moral nou ase ok, selman zis nou bezwen train ankor en pe plis lo teknik. Nou servi, moral, nou servis, nou resepsyon, nou latak ase ok. Zis teknik nou bezwen travay lo la. Nou ase konnen nou, me selman i zis ki nou bezwen ase plis akoz, like, pei ki pe vin konmsi zot annan plis eksperyans, zot annan plis letan konmsi. Yes. Mon lekip i ase ok, mwan nou tou nou'n travay, nou'n improve en kantite. Depi ler nou'n konmanse, en kantite nou pa ti tro tro konn kanmarad, be la nou'n improve, nou'n konn kanmarad, nou koz pli byen avan. Mwan nou tou nou ase ok, selman i annan letan parey zot, i annan nou, nou pa tro tro konfidan dan nou lekor, kantmenm zot konnen zot kapab, be selman pa ler i zis kantmenm parey. Lantrener Bouchereau in dir ki son lekspektasyon avek son lekip dan sa 13enm edisyon Zwe CJSOI. Napa coach ki pa aim pour li al pran premye plas. Me selman par kont, mazinen bann lezot lekip, zot osi zot in byen prepare, zot osi zot pe vin lager meday lor. Me nou ava gete, ler konpetisyon i konmanse, nou ava gete ki zistans nou kapab arive. Si nou ganny lor, mon pou byen kontan. Me selman, so si nou pa gannyen, so what can we do? Nou try nou best, at least mon kontan si manrmay i delivre, zot delivre, zot zwe en zoli volleyball, menm si nou pa fer sitan byen, me selman zot delivre en zoli volleyball, mon pou pli apresye sa zoli volleyball ki zot in zwe, sa i a vedir lespwar pour Sesel i pou briyan. La sirman, lekip in fini fikse zot lizye lo Zwe CJSOI ki pou konmanse isi le 1er out e pou ale ziska le 10 out. Dan enn nou prosen bilten, nou pou annan en pti pe lantrennman lekip garson osi pour Zwe CJSOI. Me antretan, nou vwar ki bann sport ki annan lo progranm demen, bann sport mazer. Sa i pou byensir konpetisyon laboks ki nou'n koz lo la pli boner, a lokazyon lafet nasyonal ki konmanse 7 er diswar dan Paradise Arena. Sa i day one parmi 3 zour e i pou ale ziska Dimans. E apre dan atletik, demen i annan konpetisyon Open Championship ki konmanse 4 er edmi lo Stad Linite. Nou'n ariv a lafen nou nouvel sport ozordi. Mersi pour ou ki'n swiv.